Katano ka dito. Pergi rumah kadok mula ke itu hatta pandega basa. Ala takas do tabak ilalahon. Pinggap basana dohok pasu-pasu itu hatta diulaut ka sa dayon. Takas do padawanan itu hatta. Mardalas suli ulaun parsar maduaon ni amang borongani. Ibu kasatame do las miroha. Oke mang boru. Ya betul nak. Nung sulit melihat jadi orang ini akan bakal orang kita terlalu mau bima kami tulang muna do hula seluruhnya nung apa saat tom yak hatan nauli hatan lengkap hata pas-pasuan mardong hata poda asal yang betul disamput Tuhan teh saya peme di persabubun muna dua mayat barang muna abing yang puan muna yang mengkoronami nasor meduon terberita do guarn yang mengkoronami on dia sangat bonna dia dapat pentenaun kilongan nabi dia muna peparanna asa tiru kamu ulah kamu akapora nang di memeo tua muna asa ang dia sahat pasu-pasu itu harta dia muna bisa luhuk na biarkan dari persita ni rohamuna tuan tama napasi komponi biarkan berenami naso harus kok do biarkan haga biu tuan tama napasi kompon biarkan peparat di hamuna naso situ buan anak naso sikok do be yak maranak marboru ang yak ma di pasal tuhan ta asa songon dok nina dua-dua jong-jong diuluan manadak-nadak tu dabakpan dabok makan ini duluan muna jumpa ma akan ajinarahan betul asa bonanya kuni ma idolok ni si tabongan dor atong dihamu kanauli luju-luju ma dihamu mangaka pas kamodan asa lomak masih lujuan lomak sebinabuan manang didia dihamu kupan yang borong namin ang sorong maduon ulaw-ulaw tang yang nami sa luhut tulang muna do akka ulaw-ulaw muna sa luhut akka na makaulong yamu saya tuat tama nama masu saya isima mo kabotan naka pas kamotan betul oke amang boru ala pasa papun naman kami donon nami sok kata ni dua asa harbang madalat tuhuta baladuk madalat tujabu yak hata nauli hata nadengkan ata pasu-pasu apu amuma hot martongan dijabu betul jadi oke upasa tayo maduamu apu kamu mah akan nauli naring kali yang manggo. Jadi mau lihat aku belum ngambil udah ngambil. Jadi kita be nama rangkeng sebelum kita tuh buru itu malah mengaku hatan nauli hatan ini kan manita siap tulang tah berhentian gula tah inaroha ada macam buru. Amang raja inang soli pada raja ni buru raja dongat tubuh rata ni dong sahuda karbo kita ada gula dohot orang orang bukan makai marate maroko kami itu jadi tetap itu muna kamu tuh hari kalau sudah kamu udah muna lau patre orang amu nyon muna kurang mau kamu nunga itu jador kamu mato kata masuk sama sedikit menuan yang ris tetap sama menawu malah aku nak ketemu tidak saat kamu selalunya Pengarapal namanya Wasa kita dengar sepuluh akan dahuli akan arengan harapan na yang muna akan pangelan yang muna saya pun kami itu mata-mata itu jadi perjolo mau lihat tema di Tuhatta mau lihat tema di Hamuna pulang dari Bakpahan bulan-bulan nabi di bulu kemudian kita nama-namaran gultom ya sonate perjolo kita nama-namaran di baju tuang kiko boleh ate mangki juloko ulauta ima ulau sarma tuani amang tanau jumulon saya ditapai mabisut ay pasok tuang kita tuang kari nang ro ya kana mula si ulauta suka duka buai kita muse marsada so di mana bisa turun langsung horas mamu di kalau tuhuta tong nang ulakan non
Sudi akka hata Buda na pinasahat ni tulang hula-hula tu kamuna asa inot kamu may unang kulapihata alay na utama mangulahon. Jalan na pertama na paling utama sitio pembulu di mana dihatahon nakin bahwa amat Tuhan menyampaikan firman Tuhita turuas dia kepertahu-tahu di gereja terlumur manyan di keluarga asa ingot kamu may di ruhamu majejakna mulana nang patita hamu kemungkinan tang berak alanya kaumur alai akan naniulani si tua boy berak mulut patita tang berak jadi ingot kamu may kamu nggak sarut nate ada tua saya emang tua jadi soalnya mang juga doa sultan nami tong kami mau mulia tepe di siala radini ruhamuna mangulahon tu doa parbutul bulan son imamang tua nami sampai itu nakapus patu di hamuna saluhutna doa sultan nami dan esten sepakat soalnya manang di hamuna tulang nami pakpahan gula-gula nasi bulu lunga tutu nak kitir kamu pasahaton kata pasu-pasu kata neset bata soalnya nang kata poda soalnya nang kata pangaprion asa pitkomeng giringkir bulung nera rata hata naudi poda hata gabi na saat muna Tuhani hasuruton na pasauton ma tuhatta debata madu dia pangapot itu aka pasu na pinasaat mulai Tuhani asa jujung may di jujung nami buat dia bara nami jala apu may dia puan nami aka hasat ni tua naman tok nak 10 itu 7 mani 10 lalu hata nudi hata pasu hata gabi na pinasaat muna Tuhani buat paham ngay hot makto nga di jabi kala kitiman na duhur tiyo na rote hata nudi pasu na pinasaat muna Tuhani unang mabuba unang mose saat matulul saat matubot teat toho di rotang ni bulan nung asaw ta patupa ulaw sa rumatuon ni na tua-tua nami di son opunua doli saat mahita tu para orkasan saat mahita tu panggabian buhut di pasu-pasu tu hatta soalnya mah hatta pangopul sian hami molete jadi ini ba tulang alang saat hatta pangopul sian kado pada kain nato hamu tulang nami hulu-hulu kami maka siro mau kami yang Jadi mah cara horas itu kemarin kita mandok mola itu duata anak sikop ada persorma dua yang memborong nami kasih pulih menunggu bawa tangyang oke dia mau persidoli kasih kok damang mak oleh tema di Tuhan kalau nok si puldo ada persorma dua nilayon tapi itu mandok tangyang rak mai mandok tangyang ali amanani